Tapu ki he ʻafio ʻa e Tuʻa Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau houʻeiki. Tapu ki haʻa matāpule. Tapu ki he ongo fāmili. Tapu ki he ʻEiki Maama ʻo ʻAlaimoana. Ko e fakatapu mavahe ki he kaunanga ʻo ʻona e ʻaho ko eni, kia ʻAlaimoana Kupu, koeʻuhi ko e faingamālie kuo fakakakato, fakaaʻu ʻe he ʻOtua ʻa ʻene moʻui, mo ʻene fakatahatahaʻi kitautolu he pō ko eni. Ko e fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, kaungāmeʻa, kaungā toenga, kaungā fononga ʻo e kaunanga ni ʻoku tau ʻalolo he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu ai, kae fakahoko ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻomi pē ha kiʻi folofola, ʻe hoko pē ko e fakalototoʻa ki he kaunanga ni, pea mo fakahoko ai pē ʻa e lotu mavahe fakatapui ʻo e ʻaho. Ko e folofola fakamaʻunga ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni, ko e Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Maʻake. Hono 6 e vahe, 45 e veesi ki hono 52. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Pea pule leva ʻe ia ke heka ki vaka ʻa ʻene kau ākonga, ʻo muʻomuʻa ki he potu ʻe taha ki Petisaita, kae fekau ʻe ia ke ʻalu ʻa e kakai. Pea kuo fekau atu ʻa kinautolu, naʻe ʻalu ia ki he moʻunga ke lotu ai. Pea kuo hoko ʻa e efiafi, kuo ʻi he vahaʻa ʻa e vaka, ka ʻi ʻuta tokotaha pē ia. Pea mamata ia ʻoku nau ongosia ʻi he tauʻaʻalo, he naʻe tōkai ʻa e matangi kiate kinautolu, pea ofi hono fā ʻo e leʻo ʻo e pō. Pea ʻalu ange ia kiate kinautolu, ʻo hāʻele ʻi he fukahi tahi, pea hangē ka mole pē ia ʻiate kinautolu. Ka ʻi heʻenau mamata ʻoku hāʻele ʻi he fukahi vai, naʻa nau mahalo ko e laumālie ia, ʻo nau kalanga ai, he naʻa nau mamata kotoa pē kiate ia, pea nau ilifia. Pea lea ange leva ia kiate kinautolu, ʻo ne pehē, Mou fiemālie, he ko au, pea ʻoua ʻe manavahē. Pea ʻalu hake ia kiate kinautolu ki vaka, pea malu leva ʻa e matangi, pea fakatumutumu lahi fakamanavahē ʻa kinautolu, ʻo taʻe faʻa laua ʻi honau loto mo ofo ai. Veesi 52. He naʻe ʻikai te nau manatu ki he ngaahi foʻi mā, he kuo fefeka honau loto. ʻIkai ke mou sola ki he lēsoni ʻo e houa ko eni, he ko e kimuʻa ʻi he konga folofola ʻo e efiafi ko eni, naʻe fai ʻe Sīsū e mana ko ia ʻo fafanga ai e kakai tangata ʻe toko 5000. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e kakai fefine pea mo e fānau. Pea ko e hili ko ia ʻa e mana ko eni, naʻa ne fekau leva ʻene kau ākonga, mou heka e vaka, mou muʻomuʻa atu ki he faʻahi ʻe taha ko ia ki Petisaita, kau tuku ange ʻa e kakai ke nau mātuʻa. Pea ko e vaha folau ko eni, neongo ko e vaha folau pē ʻoku ofi pea mo nounou, ka ʻoku ʻi ai pē foki hono tala ʻoʻona ia ʻo e Tahi Kāleli, ʻoku takatakai ʻi he ngaahi moʻunga. Ko e taimi ko ia ʻoku fepaki mo tau ai, tōkai ʻa e matangi, pea ko ʻene tau ko ē he ngaahi moʻunga, pea ko ʻene hifo ko ia, ʻoku ne ueʻi ʻe ia e tahi nonga ko eni ʻo hoko ia ko e tahi fakatuʻutāmaki. Pea ko e tā fononga atu ko ia ʻa Sīsū, ʻosi pea ʻalu hake ki he moʻunga ʻo lotu, pea ko ʻene haʻu ko ia, ne fakatokangaʻi e vaka ʻoku ʻi he vahaʻa, e vaha folau, pea ʻoku fepaleaki ʻe he matangi, pea mai naʻe hā mai ia kiate kinautolu ʻo fononga ʻe ʻeveʻeva ʻi Fukahikahi. Naʻa nau ilifia pea manavahē, pea nau pehē ko e laumālie ʻuli. Ka naʻa ne ofongi kinautolu, pea ne lea kiate kinautolu, ʻoua te mou manavahē he ko au pē ia. ʻE hopo ʻa e leʻo ki vaka. Talamai naʻa nau ofo ai. Nau talanoa pea nau ofoofo ʻi he mana ko eni. Pea ʻoku talamai leva he konga kimui ʻo e lēsoni he efiafi ko eni, naʻe ngalo ʻia kinautolu ʻa e foʻi mā, pe ko e ʻuhinga ki he mana ko ia ʻo e foʻi mā pea mo e ika, naʻe fafanga ʻaki e fuʻu lauiafe ko ē, ofi pē ki he mana. Kae hoko mai e faingataʻa ko eni, pea puputuʻu ai, siʻi ai ʻenau tui, ʻe talamai naʻe fefeka honau loto. Ko e fakakaukau ko ia ʻoku hā mai he lēsoni ko eni ʻoku ou fiemaʻu ke tō ai ʻa e fakamamafa ʻo e efiafi ko eni. Ko e fononga ko ia ʻoku tau fai he māmani ko eni, ko e fononga ia ʻoku fele mo fafo hono ngaahi faingataʻa. Pea ʻoku ʻikai siʻisiʻi pē ha taha ia ʻe hao pē mei ai. Fele e ngaahi peau ia ʻoku hake ʻi he vaka ʻo e fāmili, ʻi he vaka ʻo e moʻui, ʻetau fononga ʻoku fai. Tau fanongo ki he faʻē he vahevahe ʻa e talanoa mo e talaloto ko ia ʻo fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Talu hono fanauʻi mai, pea mo ʻene fepaki pea mo e faingataʻa. Tau fakafetaʻi pē, he naʻe heka pē ʻa Sīsū ki vaka, ʻe nonga ai e taulanga e fononga e kaunanga ko eni. Ke aʻusia e ʻaho ko eni, pea mo e taʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke tau mapusi ʻetau fakakaukau kitautolu. Ko e taha e ngaahi talanoa, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku tau fakamātoa, ko kinautolu, siʻono kaungā tākoto ʻi he fokoutua ko eni, kuo nau ʻosi kotoa pekia. Pea te tau pehē meʻa ni ʻoku sai ʻetau ʻofefine kitautolu. ʻIkai, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he tataki ʻa e ʻOtua. Tau fakafetaʻi ki heʻene ʻofa, ʻoku lave ai ʻa e kaunanga ko eni, ne aʻusia hono taʻu 21. Pea fakamahino heni ʻe Sīsū ki he kau ākonga, he ko e tuʻo ua eni. Ko e tuʻo ua eni ʻenau fiemaʻu vivili, ʻuluaki, ko e fiemaʻu ha meʻatokoni, fiekaia pea mo e fiemaʻu ke nau kai, naʻa ne fafanga kinautolu. Pea ko e fiemaʻu ko ia hono ua, ko e fiemaʻu ke nau moʻui, pea naʻa ne fakamoʻui kinautolu. Pea kapau te u toe ʻomi ke mahino ange ʻa e fakakaukau ko eni, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ki he kau ākonga, ko au Sīsū, hoʻomou fiemaʻu vivili taha. Ko au Sīsū, te u ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie kiate kimoutolu ʻi he fononga. Pea kapau ʻe ʻomi kiate kinautolu ʻi he ʻaho ko eni e moana, kuo ke aʻusia ho taʻu 21. Ko e taʻu ia ʻoku taku ʻe he kau papālangi, ko e taʻu ia ʻoku tukuange ai pē mei ai. He ko e taimi nounou pē mei heni ʻoku foaki atu ai e kī. Ko e kī ia ʻo e fakatauʻatāina. Kae ʻoua naʻa ngalo e folofola ʻi he efiafi ko eni. He neongo te ke fononga ʻi he vaʻa hala foʻou ʻo e moʻui, ka ʻe kei ʻi ai pē ngaahi peau ia ʻe fehangahangai mo e moʻui. ʻE kei ʻi ai pē ngaahi palopalema ia te ke fepaki pea mo ia. Kae tuku muʻa ke fakafoki pē hoʻo tokanga ki he fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Ko Sīsū hoʻo fiemaʻu vivili taha. Ko Sīsū pē te ne tokoniʻi koe ʻi he hoko atu ʻa e fononga. Tau fakafetaʻi, kuo ne ʻaʻeva mo fononga pea mo koe ʻo aʻu mai ʻi he taʻu mahuʻinga mo e taʻu fakakoloa ko eni. Pea ko ʻetau lotu ia ke hokohoko pehē pē ʻene fononga pea mo koe, pea mei heni ʻo hokohoko atu. ʻIkai ke ngata ai, talanoa e fatu Saame 147, pea mo e veesi ko ia hono 9, ʻoku fafanga pe tokangaekina ʻe Sihova ʻa e fanga monumanu ʻoku fanga fakatapu. Pea kau ai mo e lēveni ko ia ʻoku tangi. ʻOku ʻi ai e talanoa mālie ʻaupito fekauʻaki mo e lēveni. He ko e lēveni, ko e taimi ko ia kuo fakapapauʻi ai ʻe he faʻē ʻa e ʻuhi kiʻi lēveni, kuo lahi feʻunga, kuo fiemaʻu, kuo lava ʻa Puna ke kumi ʻene moʻui, pea kuo ne ʻakahi leva mo tekeʻi eni mei he pununga. Ka ko e tukuange ko ia, pea tangi ʻa e ʻuhi kiʻi lēveni ko eni. Ka ko e faʻahinga leʻo ia ko ē naʻa tolu fai ʻa ko e tangi, ʻoku ongo faikehe. Ka neongo e tangi fakaʻofa ko eni, ʻoku ʻikai pē ke tokanga ki ai e faʻē pea mo e tamai lēveni, he ko ʻena fiemaʻu ke ne ako e moʻui, pea kumi haʻane moʻui. ʻOku talamai kiate kinautolu he fatu Saame, ʻoku tokangaekina ʻe Sihova, ʻe fafanga ʻe Sihova ʻa e taha kotoa pē, ʻo aʻu ē ki he fanga monumanu, pea aʻu ē ki he lēveni ko ia, ʻuhi kiʻi lēveni ʻoku tangi ko ia ʻa e fiemaʻu e moʻui. ʻE Moana, ko Sihova, ne tokateu, ʻo ne tokonaki maʻau ʻi he hoko atu ʻa e fono. ʻIkai ke ngata pē heni, ko e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he Kosipeli, ko Sīsū Kalaisi, ʻe tali ia kiate koe ʻi he hoko atu ʻa e fono. Tatau ai pē pe ko e hā e palopalema, tatau ai pē pe ko e hā e faingataʻa te ke fehangahangai pea mo ia. He ʻoku ʻikai ke foʻou e faingataʻa kiate koe, he kuo ke ʻosi foua mai ʻa e faingataʻa lahi. Ka tau fakafetaʻi, ko Sīsū, ʻe hoko pē ia ko e tali ia kiate koe ʻi he fononga pea mo e hoko atu ʻa e fononga, ʻikai ke ngata ai, ʻoku tokonaki ʻa Sihova maʻau. Mo kitautolu kotoa ko eni, ngaahi fāmili, kāinga ʻofa, ʻi he hoko pē ʻetau kau fakataha he efiafi ko eni, mo e poupou, fakafiefia, mo e fakalāngilangiʻi e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, ʻoku lave ai ʻa e kaunanga ko eni ʻo ne aʻusia hono taʻu 21. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina koe, pea ke hoko pē ʻa Sihova ko e tauhi ʻi he hoko atu ʻa e fononga, pea mei heni ki he kahaʻu, ʻo ne ʻomi ha ngaahi ʻaho fakakoloa, fonu tāpuakiʻia, mo fonu fiefia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi ko e taimi mo ʻitāniti, ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e ʻOtua ʻo e hau ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko Māfimafi, ʻikai ha meʻa te ne ueʻia ʻi he maama ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi atu ʻemau moʻui, he ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. ʻIkai haʻamau laka pe mafiunga ʻe puli pe lilo kiate koe. ʻI he efiafi ni mau lau monū mo lau koloa ʻi homau kau fakataha pea mo e ongo fāmili, kāinga ʻofa, kaungāmeʻa ʻo ʻAlaimoana. ʻI he efiafi ko eni ke mau maʻalali mo fakafiefia mo fakafetaʻi kiate koe ʻi langi taupotu. Ko e ʻofa pea mo e tauhi pea mo e mana fakaofo ʻo hono fakahoko moʻui mai e kaunanga ko eni ki he maama ko eni. Ke fai mai ʻa e fononga neongo ʻene fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa. Ka fakafetaʻi atu ʻemau moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke mau lau kafo, mau lau lava pē, pea mau tanganeʻia pē he tauhi pea mo e tataki ʻa e ʻAfiona. Kuo ne aʻusia ai hono taʻu 21. Ko e taʻu fakakoloa ia, ko e taʻu ia ʻoku fakamahino mai ai ʻa e fuʻu tangata mo e fuʻu fefine, ʻa e tamasiʻi pea mo e taʻahine he nofo ʻa e fāmili. ʻA e ʻaho pea mo e taimi ʻo e tukuange. ʻI he ʻaho ni mau vakai hake ʻa e kaunanga siʻi ʻAlaimoana kiate koe. Fai tāpuekina ʻi mei langi na pea ke foaki mai ha tāpuaki fakalangi, ha moʻui lelei, ha poto fakalangi, koeʻuhi ko e ngaahi feinga ako kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai ka ko e nonga mo e fiemālie, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻoku ne ʻinasi ai. Fakamonūʻia siʻi ngaahi feinga kotoa pē ʻoku ne fai. Ha tāpuaki fakalangi ʻo fakakoloa ʻaki ia ke ne maʻu ai e fiefia, nonga pea mo e fiemālie ʻi he hoko atu ʻa e fononga. Mau kaungā fiefia kotoa pē pea mo e faʻē, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, pea pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē, siʻi ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻAlaimoana ʻi he efiafi ko eni. Ke mau fakafoki atu ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia kiate koe, ʻoku taau pē ia pea mo e ʻAfiona. Tāpuekina mai ia ʻEiki, kuo tafaʻaki ʻo ke hoko ko e pou ʻao mo e pou maama, fakamalumalu ia ʻi he taimi kotoa pē. Kae hoko atu ʻa e fononga ki he toe taʻu foʻou ʻe taha ʻo ʻene fononga, ke ke kau pē pea mo ia, ʻo ke tataki ia ʻi he vaʻa hala mo e hala fononga kotoa pē. Fakamālō atu e ngaahi tāpuaki kuo ke fakaʻinasi ʻaki ʻa ʻene moʻui, ʻo ne aʻusia mai ʻa e ʻaho fakakoloa. ʻOku mau lotu pē koeʻuhi ko e faʻē pea mo e toe ngaahi fāmili, ko e poupou pea mo e tuʻu tafaʻaki ʻoku fai kiate ia. ʻOku hoko pehē pē ʻEiki, ʻo fakaivia mo ke tokoniʻi kinautolu. Tamaliki mai ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafonu ʻaki e moʻui ʻa e kaunanga ni, ke ne fonu ai ʻi he mālohi pea mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻe pehē, ʻe maama ai hono vaʻa hala, te ne maʻu ai ʻa e nonga, te ne maʻu ai ʻa e fiemālie. Tāpuekina fakatuitui mai kimautolu he houa ni, mo hoko atu e feohiʻanga mo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni, ʻia Kalaisi ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu Pastor Saia Vea ʻi hono fakahoko e tokoni fakalaumālie ʻo hono lotuʻi e ʻaho. Ka tau hoko muʻa ki he ouau ʻo e kī, ʻa ia ʻe foaki ʻe he faʻē ʻa e taʻahine birthday, Pelenaise Kupu. Kātaki pē ka mou kiʻi hanga mai ke fai. Ko e kole fakamolemole pē ʻi he faʻa toutou tuʻu hake ʻo ʻolunga, kae lolotonga ko eni ʻa e palani pē ʻa e fānau ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e kiʻi fakamuna ko eni, pea nau ʻai mo e fokotuʻutuʻu mo e polokalama, pea aʻu ai ki he taimi ko eni ke foaki ai e kī. Pea ne fehuʻi mai ʻAna, Ma, ko hai te ne foaki e kī ʻo ʻAna? ʻIkai ke u lea, pea tuku atu pē space ko ia ke ʻalu, ka ta kiʻi sio pē pe ko e hā ha taha ke ne hanga ʻo ʻai. Ne aʻu mai ki he weekend kuo ʻosi, ne lea mai e fānau, Ma, haʻu pē koe ʻo foaki, ko koe ko ʻemau faʻē, ko e taimi ni ko koe pē ko ʻemau faʻē mo e tamai. He ʻoku ʻikai ko haʻatau kātoanga ka ko ʻetau kiʻi fakamuna pē. Pea ko e fakaʻapaʻapa pē, ka tuku pē muʻa ke fai pē lea, ka te u toki fakaafeʻi pē Seleko ke ne kātaki, ka ne meʻa mai pē. Ko e tā pē ia ʻa e tamai, ko e kui ia ʻa ʻAlaimoana, ke ne haʻu pē muʻa ʻo foaki ʻa e kī ko eni. ʻAlaimoana, ʻi he efiafi ko eni, tuku pē muʻa ʻa e kī ʻa koe ke tuku pē ia, ko e teuteu pē ia. Ko e kī ʻa koe ʻe ʻauha pē. Ko e kī ʻa koe ʻe ʻosi pē ia he māmani ko eni. Te u foaki, pea te u fakaʻatā ʻa e ʻaho ia ko ē mei he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu pē ʻa e kī ki he moʻui taʻengata. Te ke toʻo ia ʻo fakatatau pē mo e poupou ʻa e faifekau naʻa ne hanga ʻo fakahoko ʻi he efiafi ni. Toʻotoʻo pē ʻa e folofola, ko ia pē ʻa e kī te ne hanga ʻo tokoniʻi, pea te ne hanga ʻo tataki hoʻo moʻui. Kātaki pē Selekupu. Ko ʻene kakato pē, mālō ʻaupito. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻosi hono fakatapu au. Kae ʻatā muʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi lea. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻene taki hoku hala, ʻo ne fakakoloaʻaki ʻeku moʻui ʻa e taʻu ʻe 21. Naʻe ʻikai te u lavelaveʻiloʻi te u aʻusia moʻui mai ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Naʻe ʻikai fuli ʻiate kimoutolu ʻa e fokoutua fakaesino ko ia ne u puke ai ʻi he ngaahi taʻu ko ia kuo maliu atu. Ka fakafetaʻi pē he ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa, pea ʻoku ne fanongoa siʻetau lotu mo e tangi ʻoku fai ki ai. ʻI he mahino kuo maʻu cancer, naʻe fiemaʻu leva ke u ʻalu ki Nuʻusila ʻo fakahoko ai ʻeku faitoʻo. Naʻa ku ʻalu leva mo ʻeku fineʻeiki, kae pehē foki ki heʻeku tangataʻeiki ʻi he taʻu 2012. Naʻe ʻiate au ʻa e ilifia, ka ʻi he taimi tatau naʻe ʻi hoku loto ʻa e kiʻi veesi ko eni. Matthew chapter 19, verse 26. With God, all things are possible. Fakafetaʻi ʻEiki ʻa e ʻofa ko ia kuo aʻusia moʻui mai hoku makamaile taʻu 21 ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki he fāmili ʻeiki ʻemau tamai ʻoku nau lava mai he ʻaho ni. Kae pehē foki ki he vahanoa, ki hoku meitanga lahi, and my namesake, ʻAlaimoana mo e toenga kotoa ʻo e fāmili ʻi ʻAmelika Lahi. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he fāmili kotoa ʻeku faʻē, hoʻomou lava mai ʻi he ʻaho ni, kae pehē foki ki he toenga ʻo e fāmili ki he ʻoku muiʻi ʻi he tokoni mo e ʻofa kotoa kuo mou fai mai kiate au. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he fāmili kotoa. ʻOku ou fakamālō heni ki heʻemau kui, Siale pea mo Laila. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga te u maʻu ke ʻoatu ʻaki ʻeku fakamālō kiate kimoua ʻi he tauhi mo e ʻofa kotoa ʻoku mou fai mai kiate kimautolu. Neongo siʻomo masiva, ka naʻe ʻikai te u fanongoa haʻamo hanu ha taimi. Ko e meʻa pē ne u mamata tonu mo fanongoa meiate kimoua, ko e ʻofa pē mo e kātaki. Ki heʻeku ongo mātuʻa. Dad, I miss you so much. Pea ange mai, ʻoku ke kei fanongoa mai hoku leʻo. Ke u tala atu hoku ʻofa mo e fakamālō ʻi he tauhi kotoa ne ke fai mai kiate au. Heʻikai ngalo siʻo faingataʻaʻia, ka ke ngūngū pē ʻa e foʻi hiva ko ia, ko e Amazing Grace, ʻoku ke tatau mai ʻaki kiate kimautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu. Ki heʻeku faʻē, Mum, mālō siʻo tōʻonga kotoa, ʻoku ke hoko pē ko e tamai mo e faʻē kiate kimautolu. Fakamolemoleʻi au ʻi hoku ngaahi tōnounou pe talangataʻa, ʻofa atu kia koe. ʻOatu ha fakamālō mavahe ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Saia Vaiavea, ʻi hoʻo tali ʻa e kole mo e fakaafe ke ke meʻa mai ʻi he efiafi ni, ke fakakakato mo toe fakamanatu mai kiate au ʻa e ʻofa mo e fai meesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻeku moʻui, ʻo aʻusia ai ʻa e taʻu mahuʻinga ni. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia kiate koe kae pehē foki ki he hoa. ko hoʻomo meʻa mai ʻi he efiafi ni. Ki heʻeku ongo faʻē tangata, Takilesi mo Tia. Ki hoku taʻokete, ʻAnau. Ki hoku ongo Tonga ʻaʻane, Sosaia mo Charlie, kae pehē foki ki heʻeku ongo kiʻi tehina, Rachel mo Adeline Junior. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi feilaulau kotoa pē mo e tokoni ʻoku mou fakahoko mai kiate au. ʻO pehē ʻi he tuku homou ngaahi ngafa kehekehe, ka mou lava mai ke tau kaungā lotu fakafetaʻi mo fakafiefiaʻi ʻa hoku ʻaho. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi veesi ko eni mei he Amazing Grace. The Lord has promised good to me. His words my hope secures. He will my shield and portion be as long as life endures. Mālō, ʻofa lahi atu. Ko e taimi ko eni te u fakahoko atu ai ha hiva ʻoku pehē ʻi he tau: Little by little, I'm changing, I'm growing. Little by little, I hope that it's showing. I'm not who I'll be, I'm not who I was. I'm somewhere in the middle, my God is changing me little by little. Ko e hiva ko eni, ko ʻeku talanoa ia ki heʻeku moʻui, mo e ngaahi hala ʻoku ou fou ai, kae pehē ki he palani ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻeku moʻui. This was supposed to be my item ke fakahoko ʻo taha pē. Ka ko e hiva eni naʻe tākita pē ʻe he tangataʻeiki. And I couldn't sing it alone 'cause I'm gonna cry. So I asked my siblings to help me sing this song, and I hope the message of the song will be delivered. Kātaki pē ke maau ko e. Mahalo ʻe fuoloa fēfē ʻeku lea ke na maau. taʻahine ʻaho, ʻAlaimoana Kupu, ʻi he lea māfana, kae ʻumaʻā ʻa e hiva fakaʻofoʻofa kuo nau fakahoko ʻi he manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni ʻo Fonuakihevaka Kaukauloka Kupu. Ka tau kole muʻa ki he tangataʻeiki faifekau ke ne toe angalelei pē muʻa ʻo meʻa mai ke tāpuakiʻi ʻa e ʻofa kuo tuku ʻi hotau haʻohaʻonga ʻi he efiafi ni. Pea kole ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau toe hanga hake ki ho huafa ʻi he houa ko eni. Fakamālō mo fakafetaʻi. ʻI he taimi tatau pē ʻoku mau lotu pē ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e feilaulau kuo teu ʻe he fāmili he tēpile maha ke fakahoko mo fakakakato ʻaki ʻa e fakafiefia ʻo e kātoanga maʻalali ʻo e efiafi ko eni. ʻOku mau lotu ke tāpuekina mai ʻa e ʻofa ko ia. Ka ʻilo ai ʻa e taʻahine pēsitei ʻo e efiafi ko eni, ke tō mei ai hamau ʻinasi, fakamālohi ʻaki homau sino, ko e ngaahi fatongia kotoa pē, ke ongoongolelei ai ʻa e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tēpile na kuo ʻatā, ka tau kole pē muʻa ki he DJ ke tātā mai haʻatau fasi ke fakaholo ʻilo pē kiate kimoutolu. Mālō. Ke u fakaafeʻi ai ʻa Sione Kupu mei he tafaʻaki Tamai ʻa ʻAlaimoana, ke ne fai ha lea maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻO ka hili ia, ka tau hoko atu ai pē ki he ouau ʻo e keke. Sione Kupu, kātaki meʻa mai ʻo fakahoko ha kiʻi lea. ʻOku ou kole ke u hao atu ai leva he polokalama fakaʻofoʻofa ko eni ʻa eni ko ʻAlaimoana. Tafi tuku e fakamālō ki he faifekau mo e hoa, ʻi he ngaahi kelesi, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi lea ʻoku tuku mai ke fai ʻaki ʻetau fononga. Pehē pē ki he kau fakalāngilangi ʻoku fakaafeʻi mai kitautolu he ʻaho ni. ʻOku ou loto pē ke u ʻoatu ha kiʻi fakatapu mavahe ki he kau taʻahine ʻo e ʻaho. Taʻahine ko ʻAlaimoana. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu fakaʻoatu mei muʻa. Tuku muʻa ke u kiʻi hao heni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kakai heni ʻoku tonu ke nau fai e lea ko eni. Ka te u talangofua pē. Ko ia ʻoku ou kole ke u hūfanga fakatapu atu ki he kalasi ʻoku nau tuha ke nau fai e ngāue mo e fakamālō ko eni. Ko e taumuʻa ʻuluaki pē kiʻi lea, ko e fakafofonga foki au ʻo e tamai mavahe mei he tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e toe hā ha lea, he ko e siʻi vaha naʻe nofo pē ia ʻia Pele Tomasi ʻAlimo. ʻIkai ke ngata ai, ko e vaha ʻoku ʻikai ke tau ʻilo hono ngaahi hala kehekehe. Mau fiu feinga ke haʻu he hala totonu, kae mālō momo Siale, mo e hoa ke ne hanga ʻo fakatonutonu. Ka ko e tuʻu moʻunga pē ʻa e manatu kia Vaha, ko e ʻilo ʻi heʻene hiva ko ē he siasi. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ko ʻete nofo ki he siasi ʻe tonu e ngaahi tafaʻaki kotoa. Pea mo tāpuaki ai pē mo e fānau. ʻOku ou kole fakamolemole atu mei he tafaʻaki ko ena Vaha, ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻIkai ke ngata pē ʻia Siale mo Lila, ka pehē foki siasi kotoa mo e kaungāmeʻa. Ko e foʻi tui ia ko eni, ko e foʻi kole fakamolemole atu pē on behalf. Talu ʻeku ʻilo kau kia ʻAlaimoana ʻene moʻui, ko e moʻoni, moʻoni. ʻA e siʻi faingataʻaʻia mo e ngaahi mahaki naʻe muimui ai. ʻA e fakamolemole ʻa ʻAlaimoana naʻe ʻikai ke aʻu e ngaahi tokoni totonu ke aʻu ki ai, ka naʻe siʻi fai ai pē fatongia. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu aʻu fau, ka ko e kau tau tonu pē ʻa Pele Tomasi ʻi hono feinga mo hono tauni ko ē ʻo aʻu eni ki he ʻaho, ʻaho 21, ko e taʻu 21 ia ʻi he ngāue ko ʻAta. Ko e moʻoni, moʻoni, ʻa e ngaahi fakamatala mo e ngaahi lea ne ʻomai, ʻe tautautefito pē e fakamatala ko eni ʻa ʻAlaimoana. founga ne faingataʻaʻia ai ka ne feinga pē ke tui, tuku mei he nofo mei he ʻEiki, ne lava ai ʻa e hoko atu ko eni. Ka ke manatu ki he ngaahi fekau ʻa e faifekau, ko e moʻui ʻoku hoko atu, pea fele hono ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻofa pē ʻoku ke tauhi pē ʻa e ngaahi kakafelini mo e ngaahi palōmesi ko eni ʻoku ke aʻusia he ʻaho ni. ʻOku lave atu ko e lahi moʻunga. ʻUluaki pē, te tau lava pē ʻo sio ki he fōtunga e pō ni. Fōtunga e pō ni, malimali e tōtā kotoa. Very colorful. Even the kakai, ngaahi fāmili kotoa, ʻenau feʻofoʻofani, ngaahi feʻiloaki, ʻi he fetaulaki, fiefia ke fetaulaki. ʻIkai ke ngata ai, you bring us together here. And apart from this, you bring life to everybody. I think this is a real gift that you have to bear this in mind. You have to bring life to people. Ko e moʻoni, moʻoni. Hangē ko e lau, ʻe fakalāngilangi e pō ni. Fono tēpile ka fono ngaahi kaungāmeʻa fāmili, ongo fāmili lōua. ʻIkai ke ngata ai, ke toe tuʻu mai pē ʻo toe entertain. You are gifted with singing on behalf tau sio ko tau hiva fakalāngilangi. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō Siale mo e hoa, ʻio mo e tauhi, ʻa siʻi fai kia Laimoana. ʻOku ou tui ko e, on behalf of Vaha, fatongia ko ia ʻo ʻOna, ne ke fua kotoa ko. Fakamolemole atu, ʻoku ou ongoʻi pē, I feel that I owe you for not playing Vaha's role today. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he siasi, moʻoni lahi, ko e nofo ki he ʻEiki ʻe kakato e meʻa kotoa. ʻOua te tau toe veiveiua, happy birthday. This is the word of wisdom. He ʻaho ni, ko e fononga, hoko atu ʻa e fononga. Pea pehē kia kitautolu kotoa mo tafaʻaki, ʻoku ʻikai toe loi, God is invisible. ʻOku kei veiveiua pē kakai ʻe niʻihi. And sometimes they test the Lord. But I want to tell you this. Reveal it, but ʻOtua, it's miracle. Miracle. It is. Ka ke ʻi ai ha lea feʻunga, ko e fakamālō ʻataʻatā pē mo e kole fakamolemole. Ko ia e taimi birthday, mau ʻofa lahi atu mo te koe. Ko e anga e ʻilo ke tahi te birthday, anga ko e lau mohu taleni. Ka ʻoua ngata hē, ka te au fakamoʻui ki he ʻEiki, ko e hā nai ha toe ʻū kakai te ke reach out to their heart and bring them to heaven. Pāpā, ko e fekau mo e hoa. Mo ko e ʻapi ko e happy birthday. Pehē foki ki he toenga siasi mo e ngaahi fāmili, ongo fāmili. Siale, ko e koloa kuo tuku mai. Fakamolemole ʻa kimautolu. Ka kehe pē, ke mau nofo atu pē kiate koe, mo ʻapi ka maʻa Pele. Pele, mālō ʻaupito, ko e ngaahi fakakaukau ko eni he ʻaho ni kuo mau ako kotoa mei ai. Ka ʻikai ke ngata ai, ko ʻetau polepole kotoa pē ʻa maʻu. Fakamālō atu hono fili au ke siʻi fakafofongaʻi atu e tafaʻaki ko eni. Neongo ʻoku mau taʻetaau, ka ʻoku mau fiefia pē, siʻi kei ui pē mau. Ko ia ai te mau kei pikipiki atu pē. ʻOfa atu, leveleva e malanga. Sione Kupu ʻa e ngaahi ʻotu kole fakamolemole ko ia. ʻOku ou tui pē ʻe tali ʻe Siale mo Laiva. Ko e kole muʻa heni ki he fāmili faʻē ʻo ʻAlaimoana, ke fakahoko ange muʻa e ouau ki he taukei. Mālō. Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo muʻaki he ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ni ke u talangofua pē ki he kiʻi fatongia kuo fakakouna ʻaki au he efiafi ko eni. Fakatulou atu tangataʻeiki faifekau, ko e finemotuʻa ni, ko hoku taʻu 51 eni. Pea ko e taʻu ai pē ia ʻe 51, teʻeki ai ke u tuʻu tuʻo taha au ha haʻohaʻonga ʻo fai ha meʻa pehē ni pe te u lea ʻi ha meʻa ha fāmili, hala ke u poto ha meʻa. Ka ʻi he taimi naʻe fakahoko mai ai ʻe Pavenaisi ke u fakahoko e fatongia ni, ʻoku ou talaange, ʻoku ʻikai ke au te u nofo au. He ʻikai te u lava atu au ki he birthday ʻo Moana. Ka naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi ongo makehe ʻiate au naʻe maʻu ʻi he finemotuʻa ni tuʻunga ʻi he ʻofefine ko eni. Naʻa ku māfana pē ke u haʻu. Neongo ʻeku vale, ka te u haʻu pē ke u ako pē ke u poto. Ko e ʻofefine ko eni, ko e ʻofefine ʻoku mau ʻofa lahi taha ai. 2012, naʻe fokoutua ai ʻa e ʻofefine ko eni fakaesino. ʻI he taimi naʻe fakahoko mai ai ʻe he toketā ʻa e mahaki fakaesino fokoutua ai ʻa e ʻofefine. Fāmili, ko ʻetau fanongo, tau fanongo kotoa pē ki he faʻahinga fokoutua ko eni, ko e meʻa pē ʻoku haʻu kiate kitautolu, ko ʻetau sio pē, teuteu tautolu ko e putu. Ka fakafetaʻi ʻemau moʻui, he ko e ʻOtua naʻe tui mo tauhi ki ai ʻa ʻAlaimoana. Kuo ne aʻusia moʻui kakato hono taʻu 61. Ko e keke ʻo ʻAlaimoana, fakatulou atu pē taʻahine ʻAniti Lala. Kae toe fēfē, naʻe ʻomi pē ʻa ʻAlaimoana, Kaukauloka kupu vete ke lahi. Ko e mehikitanga ia ʻo Moana. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ʻoku ne ʻi he fonua muli. Kae tuku pē muʻa, ko e keke ʻo Moana he efiafi ni, ko e keke ia ʻa e taʻahine ko ʻAlaimoana, kae fakalāngilangi pē ai ʻa e taʻahine ko ʻAniti Lalahi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē hono kiʻi veve, ko hoʻo kiʻi ngataʻanga pē ē, mo meʻa mai pē ko e kau pālangi kimautolu. Māvave mautolu he lalanga mo e ngaahi louʻakau. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku siʻi maʻu hoku nima ʻi he efiafi ni. Pea ko hono toenga ko ē, ʻoku ʻi ai pē hoku kiʻi fatongia, te u toki tolotolo pē ʻo fakakakato. Tuʻa ʻofa atu. Tuku ake ʻo fakaafeʻi ʻa Siaosi Kauhaka ke ne meʻa mai ʻo fai ha lea ʻi he tafaʻaki faʻē ʻaʻana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e efiafi pehē ni. Tau fakataha mai ki he feituʻu ko eni. Ke tau fiefia. Ko e motuʻa ha fakatapu eni he pō māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he tangata faifekau mo hono hoa, faifekau Saia Maea Vea. Fakatapu atu eni ki he fefine ʻo e ʻaho, Lātū ʻElenoa ʻAlaimoana Kaukauloka Kuki. ʻOku ou fie ʻoatu foki ha fakatapu mavahe heni ki he Toketā ʻa ʻAlaimoana, Doctor Flora Lulutui. Pehē kia Silia Tupou, ʻoku ne fakafofongaʻi mai ʻa e kulupu ʻa e Children Cancer Association pe ko e Foundation. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻo fefine ʻi hoʻo lava mai ke tau kaungā kau mo ʻAlaimoana he efiafi ni. ʻOku ou fie ʻoatu foki ha fakatapu heni kia Fatiki Simeitanga ʻOpenaise. Fakatapu atu ki he mehikitanga ʻo ʻAlaimoana, taimi ko ʻAnti Lala Pupu Rewa, pea mo e fāmili ʻeiki ʻo ʻAlaimoana. Pea fakafetaʻi kia Siale mo Laila. Pea fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi hotonu ke kau he fono fakatapu ʻi he efiafi ni, ka ʻoku ʻikai maʻu sia ki he motuʻa ni ʻo kata. Fakamolemole. Kau kiʻi fakataukei atu au. Ko hoku hingoa ko Siosi Lātū Kauvaka. Ia, ko e meʻa ke koloka, ē? Pea, ko e tangataʻeiki, ko e tangata Charles Frederick Lātū. ʻA ia ko e tuongaʻane lahi taha ia ʻo Laila. Pea, ko e faʻētangata, faʻēteliha ia ʻa Penimaise. Pea ko e ʻuhi, pea ko Laila, ko e kiʻi siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa Laila, naʻa nau tupu fai. Pea ʻi he efiafi ni, kuo tuʻutuʻuni au ʻe Laila, ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi ia, pea mo e fanga faʻē ʻa ʻAlaimoana, ʻo fai ha kiʻi lea. ʻOku ʻikai ke u poto he lea ʻaho ni ko Soni Kupu. Ka ko e talangofua. ʻOku ou fie fakamālō foki kia ʻAlaimoana, koeʻuhi ko ia kuo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea, ke tau kaungā fiefia mo ia, ʻi heʻene aʻusia e fuʻu taʻu mahuʻinga ko eni. ʻOku ou fiefia foki ʻi he hanga atu ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻAlaimoana, kuo nau lava mai ke nau kaungā kau mo ʻAlaimoana ʻi he efiafi ni. Ko e neongo kuo tau ʻosi fanongo ha ngaahi konga ʻi he talanoa ʻo e moʻui ko ē ʻa ʻAlaimoana, ʻoku ou fiemaʻu pē ke toe foki. Ko e talanoa ko ē ʻo e moʻui ʻa ʻAlaimoana Kupu, ko ha talanoa mālie, ko ha talanoa fakaofo. Ko ʻAlaimoana naʻe ako ʻi he kiʻi ako pē Siasi ʻAhofitu ʻi Mangaia, ʻa ia ko Hilia Memorial School, ʻo aʻu ki he taʻu 2014. Pea ne hiki leva ki he kolisi, ʻo ne kolisi ʻi ʻIula. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui ʻa ʻAlaimoana, naʻe kaungā ō pē mo hono kiʻi tuongaʻane ko ē ko Siosaia Kaukauloko. Pea koeʻuhi ko e mahamahaki ʻa Moana, naʻe foki mai leva mei ʻIula ke ako pē ʻi Koloni ke ofi ki he faʻē. ʻA ia ko e 2016 ki he 2018, ʻi he Kolisi ʻApifoʻou ai ʻa ʻAlaimoana. Pea toki fakaʻosi leva ʻi Nangō ke ako māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻi he taimi ni, ʻoku lolotonga ako ʻa ʻAlaimoana ʻi he ako māʻolunga ange, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e THET. ʻOku kiʻi ʻilo vaivai kia ʻAlaimoana. Neongo e pehē ʻe he faʻē, ko e ʻaho naʻe haʻu ai ʻa Moana ki māmani, ko e ʻaho faingataʻa ia kiate ia. Ka ko ʻeku ʻilo kia ʻAlaimoana, ko e kiʻi taʻahine fiefia mo talangofua lahi. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange ha talēniti. ʻA ia pē naʻa ne hanga ʻo fakahā mai kia tautolu he pō ni, ʻa e hiva. Pea ki heʻeku ʻilo, mahalo pē ʻe fakamoʻoni ki ai e tangataʻeiki faifekau, ʻoku ngāue lelei ʻaki ʻaupito ʻe ʻAlaimoana hono talēniti naʻe foaki ange ʻe he ʻOtua ʻi hono talaki ʻo e ongoongolelei ʻo hotau ʻOtua Māfimafi. Kapau ʻoku tonu ʻeku maʻu, ʻi he 2011, naʻe ʻilo ai ʻe he toketā ʻa ʻAlaimoana, ʻa ia ko e meʻa eni he ʻaho ni, Toketā Lutui, ʻoku moʻua e sino ʻo Moana ʻi he mahaki. Pea ʻi he 2012, naʻe fakapapauʻi ange ai ʻe he toketā ki he ongo mātuʻa ʻa ʻAlaimoana, kia Penimaise Kupu, pea mo Fonuakievaha Kupu, ko ʻAlaimoana ʻoku moʻua hono sino ʻi he kanisā. Ko ia naʻe folau atu leva ʻa ʻAlaimoana mo ʻene ongo mātuʻa ki Nuʻusila ke fai ha feinga fakafaitoʻo ʻo makatuʻunga pe tokonia lahi ʻaupito ia ʻe he Children's Cancer Foundation. Ko ia siʻi ia, ē? Naʻe fakafiemālie ʻaupito ʻa e feinga ʻa ia naʻe fai ko ē ʻi Nuʻusila ʻi he folau atu ʻa ʻAlaimoana mo ʻene ongo mātuʻa. Pea nau foki mai leva ki Tonga ni. Pea aʻu ki he 2014, ne fakahā mai ʻe Doctor Flora Lutui kia Penimaise mo fonua ki he vahakupu, pea mo ʻAlaimoana Kupu, kuo cancer free ʻa ʻAlaimoana. Kae meʻa pango, ʻi he taʻu tatau, māhina pē hono hoko, ʻosi hono fakahā ange ʻe he toketā kia ʻAlaimoana kuo tauʻatāina mei he mahaki kanisā, ne mole ʻa e toe siʻi tangataʻeiki ʻa ʻAlaimoana mei māmani ko eni, ki hono talitaliʻanga ki he ʻaho ʻe hāʻele mai ai hotau ʻEiki. Fakamolemole pē kapau ʻoku fuʻu langai mama. Naʻe talanoa e tangataʻeiki faifekau ki he lēveni. Ka ʻoku ou fie ʻoatu e kiʻi kōkō ko eni ʻa ʻAlaimoana. Tokua ko e ʻīkale, ko ʻene kapapuna pē ke puna, ʻe hanga leva ʻe heʻene faʻē ʻo ʻave ia ki he māʻolunga taha te ne lava, pe ko e moʻunga, pe ko ha fuʻu ʻakau māʻolunga, pe ko e ʻatā. Ka te ne hanga leva ʻo tukuange mai hono kiʻi ʻuhiki ke feina, ke puna. Pea kapau leva ʻe hanga atu ʻa e faʻē ko eni ʻoku lava ʻa hono kiʻi ʻuhiki ʻo puna, pea fiefia. Pea kapau leva te ne vakai atu ʻe tō ia, he ʻikai ke lava ia ʻo puna, ʻe puna hifo leva ʻa e faʻē ko eni, ʻo ne puke hake ʻe hono ʻuhiki. ʻAlaimoana, kuo ke ʻosi lave ʻilo pē, kuo ʻosi fakahinohino atu ʻe Siale mo Laila, Temaleti, mo Sakalia Kupu. Pehē ki heʻetau tangataʻeiki faifekau, ko e founga ʻoku taha pē. Tangi kia Sihova ʻi ho faingataʻaʻia kotoa pē. Pea ko e maʻamaʻanoa meʻa kotoa. Ko e māfana lahi Moana ʻi hoʻo kiʻi lea naʻe fai he pō ni, mo hoʻo kiʻi veesi folofola naʻe ʻomai, kuo hangē kuo ke toe hanga koe ʻo akonaki. Ko ʻemau pōpoaki, ʻoku ou fie foki he lea lōloa. Ko ʻemau pōpoaki fakamāvae, fakaʻosi pē, mo talamonū kiate koe, ʻe ʻAlaimoana, ʻi he hoko atu hoʻo fononga ʻi māmani ko eni, ʻoku hā ʻi Sione vahe 3 veesi 16. Kapau ke meaʻi e veesi ʻoku ou fakaʻamu ke ke lau mai mo au. Tau lau. Sione vahe 3 veesi 16. ʻAlaimoana, ʻo fakaʻamu ʻo fakaʻamu faifekau. Pea ko eni, ko e lava ia e kiʻi lea, ka ko eni ko e māfana hoku loto, ʻoku ou kole kia Paula Moʻungaevalu Kauvaka, Sione Ui, pea mo e kau tafu ko ē ʻaʻana. ʻOku ke ʻilo pē ko e tukuʻanga fulu ko ē ʻaʻana, lava mai ki muʻa. Ka mou siʻi taʻe na hala mui. Pea ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu kia Pelenice Kupu mo Holokama. Naʻe ʻosi fakatala mai pē ʻe fonua ki he vahakupu. Ko Laila tokotaha pē ʻoku kiʻi pale ʻiate au. ʻalu pē naʻa mo hanga fakatokanga. Naʻe toki meʻa mai ʻeku niʻihi tangata ki lalo, pea toki lava ke maama ko e ngaahi meʻakai mo ʻoatu e ʻofa lahi atu kia koe toe foki, mo e tama ʻa Lesieli. Kia koe ʻa Nalatai, pehē kia koe ʻa Tio, tama ʻa Temaleti. Pehē kia Sione Kupu, mo kimoutolu kotoa ʻoku hōlaki. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō mavahe kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai ke mou faʻa lau e tōnounou ʻo e fonua ki he vaʻa ʻi heʻene kei moʻui. Naʻa mou kei fai pē fatongia ki heʻene kiʻi fānau, pea pehē ki hono ʻofa. ʻO aʻu ki he mole atu ʻene moʻui, naʻa mou kei fai pē fua fatongia. ʻO aʻu pē ki he taimi ni. Neongo masiva ho nima, ʻe fakakakato ʻa e fatongia ki he faʻē ko ē ko Pelenaise mo ʻene fānau. Ka taimi lahi, ʻoku mou ala mai fakakakato ki he kiʻi fānau ko eni, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻOatu e fakamālō lahi ki he fāmili Siale, pehē kia Laila, ngaahi fakalāngilangi kotoa pē. Pea ʻoku ou kai, mo foki manatu. Ko e fāmili ʻeiki ʻo e fonua ki he vaha, naʻa nau kuki mo fua fatongia he ʻaho naʻe mole ai. Tau sio he ʻaho ni, ʻoku tau sio pē he meʻa tatau. Ko e fānau ʻa e fanga mei tama Pelenaise, ko kinautolu naʻa nau kuki ʻo ʻilo ai ʻa e houʻeiki pea mo e faifekau, pea tau maama ai kitautolu. Pea ko e taha e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ako ai. ʻOatu e ʻofa lahi atu kiate koe ʻAlaimoana mo hoʻo faʻē, mo e fāmili hono kotoa. Meʻa atu ʻAlaimoana, ʻElenoa, ko Kuvika, pehē kia Meliseini, ko Tuʻutuʻu, pea neongo mole atu e ongo mātuʻa, pea pehē kia Sapoina. Ka kuo ʻosi hanga ʻo ʻilo. Neongo e masiva homau nima, mei fua kotoa pē hoʻo faʻē fatongia kiate koe. Ka kuo ʻosi hanga ʻo ʻilo. Ko e hā pē faingamālie, ha meʻa ʻoku maʻu hoku nima, mo kimautolu, mo e fānau. Ko ʻemau ʻofa, neongo pē ʻoku siʻi, fakaaʻu atu pē ke tautefito pē kiate koe. ʻOatu e ʻofa lahi meia Saimone Sipi, mo Tomu, Nene Vahanoa. Pea neongo ʻoku fai e feinga, kuo ʻosi tala pē kiate kinautolu. ʻAho ko ē, ʻe aʻu e taumuʻa ʻo muʻa, ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻAlaimoana mo e toenga fānau. ʻOatu e fakamālō mavahe ki he MC he pō ni. Fakamālō, neongo pē Luisa, pe tonu nai ke ke fai fatongia ki he fānau ʻa e fonua ki he vaha. Ka ko e ʻuhinga, ko e ʻofa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea pehē ki he kāingalotu ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻAnti Lala ʻi he lea māfana ʻo e efiafi ko eni. Naʻa ku lava mai he efiafi ni ʻo sio ki he polokalama. Talanoa ki ai mo ʻAnau. Pea u sio hifo ki he lea fakamālō, talamai ʻe ʻAnau, ʻoku fehālaaki e polokalama pea ʻikai ke tufa. Ko e hā e ʻuhinga? Talamai ʻe ʻAnau, ko Saia ia ʻoku fie tangata lahi ia naʻe fekau ki ai ke ne fai ʻa e lea fakamālō. Pea mei talamai he ʻikai ke ne fakahoko ia. Ko u tala kia ʻAnau, tuku pē ke haʻu he te u lea ki ai. Ko e fakaʻotua he teuteu ke kamata e polokalama mo ʻene hū mai. Ko u ui pē ke haʻu. Ko u pehē ki ai, te ke fai e lea fakamālō? Kalokalo mai, ko u pehē, te ke fai e lea fakamālō, Saia? Ko e ʻio ia, Saia. Fāmili, hangē ko e lea ʻa ʻAnti Lala, pe ʻoku tonu nai pe ʻikai, ka ko e ʻofa. Naʻa ku tupu hake, ko Saia pē mo Temaleti he veʻehala, ko e kui pē eni mui. Mau ʻapi taha pē, mau kulo taha. He feʻofoʻofani mo e tauhi tuongaʻane ʻa e kui fefine. Pea ʻi he mālōlō ʻa e kui ko ia ʻa Laimoana ʻi ʻAmelika, naʻe ʻikai ke ʻai ke ne ʻilo. Ka naʻe fanongo ia ai mei he kakai kehe. Pea naʻe feinga pē fineʻeiki ʻo ʻalu, ke ʻalu ʻo sio tonu kia Saia. ʻOku māfana ʻaupito hoku loto he efiafi ko eni. Fakamālō atu Pelenaisi. Mālō hono fakakoloa ʻaki ʻa e fatongia ko eni. Neongo ʻoku lahi pē ʻa e kau taukei heni, hangē ko e fānau ʻa Siosi mo e fānau ʻa ʻEleni, ʻoku nau taukei he fatongia ko eni. Ka kuo mou fakakoloa ʻaki au, pea kuo maʻu ai ʻa e loto māfana. Neongo ʻa e tōnounou, ka kuo feinga pē ke lava e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, Pelenaise, kae ʻumaʻā Siale, pehē foki kia Laila, kae ʻumaʻā ʻOloka, mālō ʻaupito hoʻomou fepoupouaki ʻi hono tauhi mo hono tōkaki fakalaumālie ʻa e kiʻi taʻahine ko eni ko ʻAlaimoana. Talu ʻeku lele mai mo ʻema fetangiʻi pē mo ʻAna. ʻI heʻeku manatu ki he tamai ʻa ʻAlaimoana, ʻi hono ʻave ko ē ʻa ʻAlaimoana fakafalemahaki, naʻe ʻikai ke nonga ia. Vakai ko e pehē mai he immigration ni pē ke tali ke ʻalu. Kae siʻi lele takai holo pē ʻa Fonua ki he vaha. Feinga pē, feinga pē ʻo lava ʻalu ʻo ʻave e kiʻi taʻahine ko eni. Naʻa ku sio ai ki heʻene ʻofa vale he kiʻi taʻahine ko eni. Ka kuo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ou talaange kia ʻAna, ka naʻe moʻui fai holo e laulaunoa. Neongo ʻene tōnounou, ka ko hono ʻofaʻanga pē kiʻi taʻahine ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pehē ki he taʻahine ko ʻAna Latai, kae ʻumaʻā ʻAtiola. Fakamolemoleʻi au kapau ʻoku ou tuʻu atu mei muʻa ni, fiematamuʻa kiate kimoutolu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi. Pea tuku muʻa ke ui muʻa e tamasiʻi ko ia naʻe kamata hono ngataʻa. Ke ne meʻa mai ki heni, Saia Kaukauloka Kupu Junior, meʻa mai ki muʻa ni, naʻa ke hola, ke fai ʻetau lea fakamālō. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻOku ou tuʻu atu pē ʻo fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko ʻene tauhi fai ʻetau moʻui, tau toe fakatahataha mai he efiafi ko eni ko e fāmili. Pea pē fakamālō, ʻoku ou fakamālō pē ki he Tamai Hēvani, ko ʻene tauhi ʻoku fai ki he tuofefine ko eni, ne aʻusia mai hono ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. Fakamālō ki he faifekau, ʻi he tali e fakaafe ko eni ke haʻu ʻo tō ʻa e tāpuaki maʻa e ouau mo e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e moʻoni ʻe nau toki ʻilo pē au he ʻaho ni, ʻoku ʻilo pē nau toki manatuʻi pē, pē nau toki ʻilo pē ʻe au naʻe talamai ko au fai e lea fakamālō. Ka ʻoku, neongo pē au kuo ʻosi fuʻu lahi ka ʻoku kei tā pē au he mamapi. Pea naʻe ʻikai ke u kiʻi ongongataʻa ko e pehē ni ʻe tā ai au ka ʻikai ke mosi. Pea ko e kuo lava pē ke fakakakato e fatongia. Fakamālō lahi kia moutolu kātoa ʻoku mou lava mai ʻi he efiafi ni, fakamālō ki he faifekau, pea foki ki hono hoa, ki heʻemau meitanga, kia Ata, fakamālō lahi kia koe ʻoku ke tauhi pē mautolu he talu kei moʻui ʻemau tangataʻeiki. Pea ʻoku pehē ni mālōlō ke kei fakamuʻomuʻa pē koe mautolu ʻi he fānau. Fakamālō lahi kia koe, mau ʻofa lahi kiate koe. Fakamālō ki he fāmili hono kotoa, ki he fāmili ko eni ʻemau tamai, kae pehē ki he fāmili ʻemau faʻē. ʻIkai ke mou toe lava mou tuʻunga ko e hā, ka mou tuʻu fakataha mai ke fai ʻetau kiʻi fakafiefia ko eni ʻuhinga ko e hokosia e taʻu 21 ʻo Moana. Mahalo pē pe te mou ʻilo, ka ʻoku ou ʻilo pē ko ʻemau faʻē pē ʻoku ne ʻiloʻi lahi taha. Ko au pē ʻoku ou fiʻi lahi taha mo Moana. Make pē mau he pongipongi ki he poʻuli. Aʻu pē mau nofo mavahevahe, mate, kē pē mau. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou ʻikai ke u talangofua pē ke tuʻu mai pē ʻo fai e lea fakamālō. Fakamālō lahi kia moutolu kātoa. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku toe atu heni, ka tau tokanga, ka meʻa toʻo atu, kuo toʻo atu, ʻalu ia. Pau ko e fiemaʻu e tēpile, mou ʻosi ʻalu ʻa e tēpile ko e. Ka ko e, ka meʻa ke fai e fakamālō. Kae moʻoni pē lea naʻe tō mei he Tahi Kāleli ko e ʻEiki pē. Ko ia ko e fakamālō pē ia, leveleva malanga ʻo tatau. Mālō ʻaupito Siosaia. Mau fakaafeʻi muʻa e tangataʻeiki faifekau ke ne lava mai muʻa ʻo fakahoko atu ʻetau lotu tuku. Mālō. Ka te fakaafe ke tau kau fakataha he lotu. Tau lotu. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova, ʻoatu ʻene melino, nonga kiate koe. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoʻomou ʻofa kiate kimautolu ni, maʻu ai pē ia ʻo tautefito ki he kaunanga ʻo e ʻaho siʻi ʻAlaimoana, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.